Aya korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo eamate eyemo korwa ase ekenyoro gia Siara 1 ekio kegotoka ase ekaunti ya Nyamira. Eamate eyio yenyare koba gekoboria Abasamaria na baria boigo babwate okogania okuya banyare koba bagwesokia erio kobabwate ase egurube enene yokorigia ebitoki gose chibesa chiranyare koba chikoangoyia omoroberio bw'okomwenia omwanchwa obo yenyare koba Gagosira ase egeka bono koreng'ana nabarabwo nigo omobere o nyagosira ogenderete koba gogotigara ase engendo ase keria bagoteba nigo bataranyara koba bagoisania ekerengo gie chibesa echio chiganeirie erio goakana jibill aa echio chiganeirie erinde nyagitari eyio gose engendo enyare koba gekobwatoka omobere o nyagosira bono nigo bare amo ne chintang'utang'u ase keria batebire Banyare koba bakoonia gionsi biria banyarete koba bagotwarire komobweneria, korende aase batiembe nyagosira akanyara koba gagosira ase bono, bataranyara koba bagotwara nchera ende yonsi y'okoinyora gose goikerania ekerenga gia ogosangereria chibesa ng'a gotomanya omoriki oito korwa ase ecounty ya Nyamira Polycarp Okara. Nime y'ekenyoro eke iga kemanyekanete buna Siarawan, ase tokomerana amo nenka ya Richard Nyang'aya Mochera amo nomong'ina oye Gladys Kwamboka bagendererete gwetumata. Koreng'ana amo nabarabwo omochokoro oibo bw'abana Pius Mathai amo na Faith Mathai nigo anyara koba gagosiria obogima bwaye chinsemo chiria chia Nairobi chiiki ibere chiaetire kobwatekana amo nomobasokano bw'omorero, oyio omonyora na gosiria obogima bwaye kagendererete kwerwanerera ase nyagetari ya Kenyatta. Omwana nabo batongetie omosuma nyomba, agataboboka akanyora ng'a eneti yamobwatire omoito okamosamba. Buna achari yarenge rero omwana bayete akaba iga ayia, tokamoira Kenyatta, akaba ororo ewiki, omwana oyio obogima bwaye bogasira. Eamate eye iga nigo egenderete goichanera enchera bararoberie amatanga a nyagosira, naboigo goakana ebili ya nyagitari, eyio ere goika chishilingi chilifu chimibere, egento bono bagenderere koba bagoichanera. Nkarora tiga ng'a bandoserie esabu, bakandoseria chire mia moja, elfu mia moja sitini na tano. Buna nakorire ewiki eye ekero nachia gocheki oo, nkanyora gochekire elfu mia mbili themanini. Bono inche nkosaba gaki ase ogosa inche tindi koinyara. Iga aroche oborimo bw'ensimba oyio, akaginka babwate na agake, omogaka bw'enka eye nere iga are omorwaire, iga are nyomba, kanye nere nyagitari amenyete, enka eye tebwati kende. Nigo tokomerana amo nabairi ao ao, abwo baikeranire ase enka eye iga, koreta amagombo abo na koyerorera amaabera, ase boigo baganirie eamate eye iga gosirwa, buna akwerera omong'ina Grace Nyakerario. Ase nacha nase abana bane bare omwana omosubati ominto, bono nere omochokoro oye asirire, asireire o Kenyatta. Abwo o Kenyatta naika ororo, na inche noo nkorwarigwa, lakini obokong'u bore oo nobonene gaki, abasani na abairi bakonye, keria obwate karue. Gaki epili yachire are buna mwaigwa. Eamate eye iga nigo yaereire enchera obototo bwagenderere koba bokobachanda. Inyorikane ng'a abana aba iga abake nigo bare koirwanerera ase chinsemo chiria chia Nairobi ase batabwate emeremo eng'ikeranu. Omwana oyo akonyora ekebarua kia mchengo rituko, nerinde takonyora. Nonye nkende nyomba nkeiyo, mochengo eyio akoenda rituko, takonyora mose okoirana barara igo. Bono nigo baborire abarai naboigo nabanto b'omoyo bw'ogwancha, kweneki buna ngoikerana bare ase enka eye iga, na kobasiira erio koroberia amatanga y'omwana oyo iga obo omwanchwa erio konyara koba gagotindekwa namasikani. Oyo igo osire riguma momura ominto, tabwati okwenyara, tabwati inchera ende yonsi. Abairi na abasani, mware gwancha, motokonye. Ingosaba omosimegwa one, omosimegwa Kisaero, omong'ina Cherusa Momanyi, na onde bwensi otegerete ase eriogi eri, ase ogwancha kwao, koranche ondamborere okoboko, nabo ngoaka mbuya mono, egere ndusie omochokoro one rogoro, morente gocha. Ngosaba abanto baminto, nimbwate omochando oyo onsumbuete gaki kamoranche, nkobasaba ngorereranie, monkonye ndose egesibo eke ninkore. Gose nomwana oye, oyo oratake gotokonya ase mpesa ase enamba ya esimi, nere eye iga, 07 46 66 00 72, 07 46 66 00 72, erieta ekoreta, koreta moraa nyang'aye. Egi nkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Ndizi TV korwa ase chinsemo echiga chia Sierra One. Ime y'ekaunti iga ya Nyamira, inche nkorokwa Polycarp Okara.